Robin. Thanks, ja. Getur sagt okkur aðeins leikinn gegn Austurríki? Þið gátu varla skrifa betra kvikmyndahandrit? Nei, þetta var æðislegu sigur og bara æðislegu dagur fyrir bara alla íslensku þjóðina í heildsinni og þetta var erfiður leikur en við náðum að sigla svo heim í lokin og í lokin það var allt vitlaust og því líka hamingja. Getur sagt okkur aðeins markið þitt og hvernig svona tilfinningin var að sjá hann lenda í netinu? Já, kom langt innkast frá Aroni og Kári gerði mjög vel og flikkaði honum á mig og þegar ég sá að boltinn var á leiðin til mín þá einbeitti maður sér að ná góðu touchi og það heppnaðist og þá var afgreiðslan auðveldari og að sjá náttúrulega boltan inni og náttúrulega þetta er bara eitthvað sem öllum, þú veist, þú ert krakki, þú ert að leika þér út á fótboltavelli og ert að ímynda þér og ert að háa með EM og að skora mark, þannig að þetta var þannig tilfinning. Það sást þið inn á bekknum vera að biðja þegar þú varst kominn á bekkinn. Geturðu útskýrt svona dramað síðustu mínútunum og tilfinningarnar þegar Arnór skoraði? Já, maður kom inn út að segja svona síðustu 20 og þá voru örugglega erfiðustu 20 mínútur lífs míns. Þetta var mjög taugastrekkjandi og erfitt að horfa upp á þetta. Austurríkismenn voru miklu meira með boltan og mjög skeinuhættir og þannig að maður fór að biðja og ég veit ekki hvað þannig á bekknum og vonast til besta og sem betur fer fór það okkar átt. Það voru allir mjög tilfinningarús eftir leikinn, stuðningsmenn, leikmenn og annars slíkt, einhverjir grátandi. Hversu miklu skiptir þetta afrek ykkar fyrir Íslendinga? Þetta er bara, held ég, eitt af stærstu afrekum bara íslenskra íþróttarsögu, að ég held, og þetta er í fyrsta skipti sem við erum á stórmóti í sögu landsliðsins og að komast upp úr riðlinum á okkar fyrsta stórmóti er náttúrulega alveg ótrúlegur árangur. Og það er eitthvað sem verður haft í minnum alla ævi og þetta verður lengi í sögubókunum. Hversu miklu máli hefur stuðningurinn frá stuðningsmönnum haft fyrir ykkur sem lið? Mjög mikið. Þetta er algjörlega okkar 12. maður og það er einhvern veginn öðruvísi þegar þú ert að spila fyrir land og þjóð. Að hafa hann stuðning, maður fær gæsóð fyrir hvern einasta leik og síðan syngjaði lagið ég er komin heim og þá fær maður ennþá meiri gæsóð og þeir gefa manni þennan aukinn kraft og adrenalín og það gerir manni betri leikmanni. Getur svona útskýrt leysandan í hópnum og er þessi leysandi mjög mikilvægur í ykkar velgengni? Já, algjörlega. Ég held að þessi velgengni byggist mest upp á góðri liðsheild. Það er engin einstaklingur í liðinu og einn af bestu leikmönnum liðsins, Gylfi Sigurðsson, hann er einn af þeim sem vinnur hvað mest fyrir liðið og er ekkert með neina lúxus afsakanir og þannig er einhvern veginn þetta mentality í liðinu. Það er allir að vinna fyrir hvern annan og við höfum komist svo svakalega langt á því. Nú hafið þið tvo auka daga til að undirbúa ykkur fyrir næsta leik. Hversu mikilvægt var það að fá þetta mark í lokin? Það er bara rosalega mikilvægt. Við erum búin að hlaupa mjög mikið í síðust tveimur leikjum og eðlilega vorum við rosalega þreyttir í lokin og að fá tveggja daga frí getur skipt gríðarlega miklu máli. Þannig að við getum mætt ferskir í löppunum fyrir Englandsleikinn. Ensk knattspyrna eru þetta risa stór á Íslandi. Hvað er svona fyrir því persónulega, hvaða máli skiptir, hefur enska knattspyrna skipt fyrir því gegnum tíðina? Ég meina þetta er bara það sem maður ólst upp við að horfa á Íslandi. Þegar maður fór að horfa á fótbolta í sjónvarpinu fyrst þá var það alltaf enski boltinn og Íslandi er enski boltinn lang vinsælastur. Þannig að úr síðan ólst maður upp með að halda með Englandi á öllum þessum stórmótum og þannig að þetta er svolítið svona fyndið og svolítið sérstakt að mæta þessu liði. Þetta er lið sem ég hefði meira svo vilja lendi í riðli með
að mæta þeim í 16 liða úrslitum er náttúrulega bara ennþá betra og það er allir rosa glaðir með að mæta þessu liði og hlakka til. Hverju búist þið við frá Englendingum í leiknum? Búist þið miklum hraða, þeir spila boltanum mjög hratt á milli sín, þeir eru mjög snögga einstaklinga og mikil gæði. Þannig að við þurfum að ná að vera með góða vörn og agaðir og spila okkar leik og ef það gengur upp þá veit maður aldrei með úrslitin. Englandi gekk svolítið illa að ná brjóta niður liðin í riðlakeppninni, mörg spiluðu mjög aftarlega á mótið, er það eitthvað sem þið getur lært af? Englendingarnir? Já, sem sagt, þeir áttu við miklum vandræðum með Já. Hinn liðin sem voru að spila varnarleik, getið þið lært mikið af því hvað hinn liðin voru að gera? Algjörlega, þetta er við getum lært af öllum liðum en við pælum aðalega í okkur sjálfum og við vitum að ef við náum okkar venjulega varnarleik sem við erum að ná að gera þá getum við verið hættulega sóknarlega einnig og vonandi að ná góðum úrslitum gegn Englendingum. Nú hefði farið svolítið fram úr væntingum margra, kannski ekki Íslendinga, en myndirðu segja allt hérna frá sér bónus? Já, það er auðvitað að segja það. Þannig að fyrir mót þá var það bara markmið að komast upp úr riðlinum. Nú er því náð og þá spyrjum við okkur sjálfum hvort þetta er nóg og það er engin sammála því. Þetta er ekki nóg. Við viljum ná ennþá lengra og við viljum halda áfram að skrifa söguna. Og vonandi mun það ganga eftir. Náttúrulega útsláttakeppni núna. Getum við séð Ísland í áttalegu úrslitum? Já, það er alveg hægt. Það er allt hægt í fótbolta. Það er bara hannig. Íslanding finnist?